Napigsa talaga ti bagbagim a, Brads. Ket wen a, Brads, Papa Ubing garud. Apo, ania met ti magpapaubing kaniam, Brads? Ay, kanayonta nga pappapanan, Brads. Makapaubing a di ket. Kadinno met ay pappapanantay a, Brads, nga kanayon? No, lokuennak manen, Brads, ammom a dien. Adinno gayam ay anting-antingmon, Brads? Nakalemmeng a di, Brads, madi mabalin nga iruruar. We, awan sa met gamin, Brads, luklukuennak sa met. Adda, Brads, madi talaga mabalin nga iruar, apay a gamin? Kayatko koma nga makita nga gamitem, Brads, ay agmad-magic-ka koma ket. Madi mabalin gamiten ay anting-antingko ti kabulastugan. Kasdiay a, Brads? Sige, mamatiak garuden. Wen, Brads, busta mamatika latta kaniakon. Us-usarem pay garud tatta ay anting-antingmo, Brads. Diak met gamgamiten ay anting-antingko, pummigsa lang met di insurotnak di napananta. Kasdiay kano, Brads? Wen, Brads, kasla kasdiay. Nailako man maysa kaldingkon a. Adda manen kuartakon. Para magmerienda diay tindahan, mabisinakon. Kaano ta met ngatan magamit ay magic kusittan, Brads? Diak ammo man, Brads. Ta idi maudi nga ginamitta ket sita met ti naabak. Supay a, Brads, dim met gamin nilalaing nga agsenyas. Kinutonak gamin, Brads. Ukis ti saba dagiti nga kuton, impahamakdata pay. Kunak no adi ti senyasmo idin, isu nga pinilik ay aking baba nga stick. Kinutonka lang met gayam. Insenyasko met lang ti ngato, ngem dika met kimmita kaniakon. Tapos binilisan pay nga intudo. Kunak no sigurado senyasmo, Brad, madi met gayam. Supay a, inabaknata tuloy ni Dimsey. Supay a, Brad, bumawitanto kaniana. Diak matanggap nga inabaknata diay. Wen, Brad, bawitanto latta kaniana, ibusenta amin nga kuartana. Wen, Brad. Brad, mabisinak a. Ta garud agmeriendam, Brad. Oras siak ket mabisinak. Adi lang, Brad, sisigkuenta ti perakon. Madi umanay nga pagmeriendatan. Kasdiay a, awan a garud, Brad. Ket agurayta la madiskartiantan a, Brads. Baka adda. Wen, sige garud, Brads. Nay, Brads, darata ni Dimsey nay, paumayam ditoy. Ay, wen, Brads, sigurado adu man kuartana atan, naglako man kaldingnan. Nia, awisenta man ay, ta makabawita kaniana. Wen a, Brads, ta ibusenta man ay kuartana tatta. Kasano ngay ket sisingkuenta met ti peratan? Kayata ta, Brads, lalaingekon ti agsenyas tattan. Lalaingem ti agsenyas a, Brad, dapat madi ka agkamalain. Wen, Brads, ibusentay kuartana tatta, ta adda panghappy-happyta. All right. Ni, panka pay la agbasketball, Brad, baka ibagana agkaduata. Iyabanganto latta damdaman. Sige, Brad. Dimsey, papanam? Para koma diay tindahan, Franz, para koma agmerienda. Apay a? Adun sa man kuartamon a, Dimsey. Wen a, Franz, nailako man maysa kaldingkon. Apay a gamin? Pinnustaanta manen koman, kasla idi. Ay, pinnugtuan? Wen, adiay, inabaknak idi ket, kayatko makabawi a. Makabawika ngata, Franz, baka maabakka manen. Ket padasenta ulit a, Dimsey. Baka agparparamonka, Franz, baka awan kuartam. Apay, mamatayennak, Dimsey, apay, por? Sige, rugiananta garuden. Pagbigyanka man. Sige garud, ta panko la ay stick nga gamitenta. Artoyen nay. Rugiantan. Sino kuro ti ag-referee, Franz? Ket ata nay, ni lakay nga pal-eng. Sige, yabang garuden. Lakay nga pal-eng. O, apay, Franz? Ag-referee ka man kasla idi. Agpinnustaankami manen ni Dimsey. O, sige, Franz, ammokon. Nay, Dimsey, ayosekon. Nay, umadayoakon, itudom no kuan. Aguray man, Franz. Mano gayam pustana? Ay, wen. 50 pay lang, Dimsey, pagmurmurayan. Apay nagbassitem, Franz? Bassit sa met ti kuartam. What? Ania ket ni Dimsin, nagitudoka ketdin. Siguro, tudokon ne. Ati ni Apong ti intudok. Wen, ammokon, Dimsi. Sige, Franz, pugtoamon. Atoy nay, ti intudom, Dimsay. Apo, napaspasarakam a, Franz. Napugtoam a. Dinangabak garud, Dimsay. Tama intudok, Apong. Wen, Franz, napugtoam. Ay, nangabak garud, Dimsay, bayadmo. Ati nay. Ni, awan bariak. Uray ket nakamurmurayta met ta, inulitanta. 200 pustanan. Sige, Franz, napaspasarakam lang met. Nay, 200 pay lang a. Nay, umadayokon. Ati nay, ti tudok, Apong. Kitanta man ti layangmo, Franz, no mapugtoam pay. Maykan, Franz, naitudonan. Agrigat la ket ti panunoten niya. Atoy nay, ti napilim, Dimsay. Naabakak manen. Naglaingkan, Franz. Napugtoam manen, Franz. Naglaingkan. Nga, Dimsay, maysa pay ta makabawika. 700 pustanan. Wen, sige, Franz. Adu pipunak. Sige, madayo manen. Apong, ati man ti tudokon nay. Wen, sige. Naitudonan, Franz, maykan. Ania man ngata ti pinilimon, Dimsay? Apay adu balukubok ya, Apong? Kudkod ka na kudkod. Wen garud, Dimsay, naggaten. Nia, pugtoakon, Dimsay? Wen, Franz, sige man, no mapugtoam pay. Atoy nay, ngato, ti intudom. Napugtoam manen, Franz, naglaingka nga talaga. Apo, nangabakak manen, ayos. Nia, Dimsay, maysa pay. Naabakak manen, dika atin, Franz. Naabak manen, 1,000kon. Kasdiay a, Dimsay, no sumaruno manen a, ta makabawika met. Wen, Franz, makabawikto met lang kaniam. Wen, Dimsay, yabannakto latta no makitanak. Nay, munakon, ta mabisinakon. Sabayta garuden, Apong, mabisinak met lang anen. Dan. Muttaleng nga talaga diay nga Dimsay, dina pay nahalata nga kinusitta. Supay a, Brad, ngem nganganita natiliw tattay, imbag la ket ta nalayag palusot. Kumuttaleng garud, adu nga panghapi-hapitan. Alright! Agkaduada sa met nadua. Kinusitdak sa met. Sinsinyas met ti laki napal-eng ken ni Franz. Apay ngata panagkudkod ti ulona ken sakana ay lakay. Kinusitdak sa dua. Hoy, sa dua! Sublikan toy! Kinusitdak sa met! Ay, nakalatan sa met ni Dimsin, Brad. Tan, bilisan magna. Supay a, dika tumataliawen.